وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Tou grander pou Allah subhanahu wa ta'ala, nou avoy lape benediksion lor Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Allah subhanahu wa ta'ala finn donn nou enn liv, Quran, ki ena tou ladan. Tibyanan li kulli shay. Ena tou detay dan sa Quran. E finn donn nou enn met, enn profeser, ki pena so segon, Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Le Profet sallallahu alayhi wa sallam finn dir nou, "Taraktukum ala al-bayda." Mo finn kit zot lor enn blanser, layluha kanahariha. So lizour li parey, osi kler, osi vizib ki so lanwit. La yazighu anha illa halik. Personn pa pou sorti andeor lansegnman di Quran e lansegnman di Profet sallallahu alayhi wa sallam, illa halik, exsepte ki destriksion pou, vedir, li pou gagn, li pou sibir ladestriksion. Nou pou koz enn tigit lor fobi. Non pa dan enn perspektiv sikolozi, nou pa enn sikolog, nou. Me fobi, ninport kisannla pou al lor internet, li pou tap lemo fobia. Li pou trouve se enn frayer. Enn frayer, enn mefians kont enn kiksoz. Ena dimoun gagn fobi kankre la, ena gagn fobi sertenn bann insek. Me kan nou pe koz fobi lor sa minbar la, nou pe anvi koz lor fobi vizavi Lislam, ki zot apel sa islamofobia. Ki ete sa islamofobia? Frayer kont Lislam. Mo ena enn frayer pou Lislam. E kan nou pe koz frayer pou Lislam, frer an Islam e ser an Islam, dan sertenn moman, enn sertenn lepok, sete frayer ke bann non-mizilman ena anver Lislam. Me azordi, sitan sa kiksoz la finn vinn, vedir sa demarkasion, lalign demarkasion ant atitid bann non-mizilman vizavi Lislam e atitid bann sertenn kategori mizilman vizavi Lislam, azordi, islamofobia, li pa selman konsern bann non-mizilman, me li konsern osi bann mizilman. Malerezman, nou pe viv dan enn lepok kot mizilman per Lislam. Mizilman per lalwa Lislam. Mizilman ena enn mefians vizavi lalwa Lislam. Alor donk, si mizilman ena enn mefians vizavi lalwa Lislam, ki ou atann avek enn non-mizilman ki li, li pa konpran nanye exsepte lemo? Alor donk, sa frayer vizavi Lislam, sa lakrint, sa mefians, kot sa inn vini sa? Pourtan, Lislam se meyer relizion. Lislam se relizion parfe. Allah subhanahu wa ta'ala inn swazir pou nou Lislam. Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Al-yawma akmaltu lakum dinakum." Azordi, mo finn parfer pou zot, mo finn konplet pou zot, savedir Lislam kom zot relizion. "Wa atmamtu alaykum ni'mati." Mo finn parfer mo bann faver lor zot. "Wa raditu lakum al-islama dinan," e mo finn satisfe kom mod de vi pou zot, al-Islam. Islam ena repons a tou. Ena lalwa, ena bann drwa dan Lislam. Drwa de la fam, drwa de lom, drwa de bann mizilman e de bann non-mizilman, drwa bann zanimo. Ena solision pou tou problem global, tou problem ki ena dan lemond. Solision pou problem lafaminn, solision pou problem ekonomik, solision pou problem sosial. Ena tou kiksoz dan Lislam. Pena personn ki pou kapav vini, vinn dir non, alala, lekontrer ena dan Lislam. Tou kiksoz clear cut, kler dan Koran. Me kot sa inn vini sa fobi pou Lislam? Islamofobia la, kot inn sorti? Kouma inn vini sa? Alor, kan enn dimoun asize, li reflesi, li pou trouve ke sa krint, sa mefians, sa fobi alankont de Lislam, li vinn pou trwa rezon. Trwa rezon. Nimero 1, se konportman mizilman. Konportman bann mizilman. Konportman bann mizilman, konsiaman e inkonsiaman, amenn enn fobi ki li swa sa lamas silansiez. Ki vedir lamas silansiez? Ena dimoun, li zis obzerve li. Ena mizilman ki pena ledikasion, li pe obzerve. Li obzerv enn imam, li obzerv enn alim, li obzerv enn group mizilman, li obzerv bann organizasion, selman li pena nanye a fer, li res trankil li. Kouma le non-mizilman, li lor Facebook, li lor bann rezo sosio, mizilman la osi, li lor bann rezo sosio. Li pa al masjid, li pa al kozri, nanye li. Kan li temwagn atitid mizilman, sa ena enn marse, li pik kouto avek enn tel. Problem dan Palestinn, problem dan tel pei, Zwif inn touy mizilman, alor li, li vini dan Lafrans, dan sertenn pei, dan Lamerik, li vini, li pik enn kouto avek enn inosan, pi ale. Toudabor, eski Lislam sa, pa Lislam sa? Islam ena ey pou ey, dan pou dan, pena dout ladan. Lalwa Talion existe. Me ou touy le kriminel, ou pa touy enn inosan ki pe marse lor sime. Eski ena dimoun li fer li o non de Lislam? Wi. Li met enn bom, li touy tou dimoun ki pena nanye a fer avek sa krim la. Alor, sa ki li devlope, li devlop sa atitid ki pena nanye a fer avek Lislam, li devlop enn krint. Ki sa Lislam sa? E sa, li pa selman, nou redir, li pa selman konsern bann non-mizilman. Kan ou trouv sertenn bann demagozi, bann ki reprezant Lislam. Kan ou trouv enn imam oubien enn dimoun ki ena labarb, li pe pretann li swiv Koran, Sunna, li fer, li abiz de so madam. Sis zanfan, ena sertenn bann group azordi ki pe sanz madam, koumadir kanson semiz. Marye ek sannla la, divors sannla la, remarye ek lot la la, so kamarad marye ek so madam, apre divors li, lot kamarad la ti kontan li, aster regagn li. Teknikman parlan, ou trouv li ena kiksoz halal, be, inn gagn divors, inn marye. Me ena kiksoz ki apel teknikman halal, me moralman, li pa halal. Alor, donk, kan lobzervater, li get sa, kan li get sa sis zanfan la, aster, mwa, aster mo bizin pran mo zakat ki mo sipoze donn dimoun mizer, aster mo bizin nouri so sis zanfan, aster. Ki li devlope sa? Li devlop enn fobi oubien non? Sa zenn fi ki li, linn ariv so laz pou marye. Kan li tann dir, be, enn dimoun, enn etidian pe vinn get li pou marye, ki arive? Pou kontan? Li pa pou kapav kontan, parski enn fobi, li pou per, atansion, ariv li lemem sor ki'nn ariv sa madam ki'nn pratik din, ki'nn met jilbab, ki'nn met hijab, li'nn al plas so konfians lor enn dimoun ki dan din, sipozeman, e ala inn tom lor sime, aster li bizin al beg, li bizin al dimann sarite pou nouri so sis zanfan. Eski li devlop enn fobi? Biensir, li devlop enn fobi. Konportman dimoun. Dimoun ki ena labarb kokin. Dimoun ki ena labarb pena konfians. Dimoun ki pe pretann propaz din, pe fer violans kot pa sipoze fer violans. Limoralite, malonette, konportman dimoun. Konportman dimoun, lor internet, zoure, lor Facebook, zoure, sannla pe koz so madam, lot la pe koz so mama, lot la pe koz sa, lot la pe koz sa. Me kan sa lamas silansiez la get sa, eski li pou kapav dir, "E vre, aster mo bizin sanze, mo ti enn soular mwa. Aster mo sanze, mo vinn pratik din. Mo pran sa kom mo rol model, sa Maulana la, sa sheikh la, sa bhai la, mo pran li kom," li pou dir sa? Sa tifi la pou dir li, "Be, mo tifi inn ariv laz pou marye." Pou dir, "Papa, eski mo lour pou ou? Mo lour pou ou aster?" Kifer li dir sa? Parski normalman, kan ariv laz enn tifi, bizin marye, pa vre? Tifi la bizin kontan pou marye, pou riye. Me pou enn tifi, li gagn sa lodas pou dir, "Mo pa bon la, eski mo lour pou ou, papa?" Kifer li dir sa? Parski li per, atansion, ariv li sa bann kiksoz la, sa bann abi, bate, fer mark, pa donn manze, anprizonn bann madam dan lakaz, zot pa gagn drwa mem vans rido, parski haram, dapre zot version ki pa exist dan Lislam. Alor donk, fobi li vinn dan premie rezon, se konportman e atitid mizilman. Devlop enn negativite, e sa negativite anpire, li vinn enn frayer dan leker bann non-mizilman pou Lislam ki inosan, e frayer dan leker bann mizilman ki pena formasion, ki pena din, pou zot din. Alor donk, nou bizin get bien, frer an Islam. Kouma nou konport nou? Perfeksion pena, nou tou fer erer, kisannla pa fer erer? Me selman kan fer erer vinn enn norm dan nou lavi, kan fer move manier vinn enn norm dan nou lavi, kan fer vilgarite vinn enn norm dan nou fason koze, kan fer abi vinn enn norm dan nou fason azir, be nou vinn enn baryer vizavi sa din ki parfe, ki finn sort kot Allah, ki finn pratike dan lavi Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam. Sa se enn de bann rezon fobi. Islamofobia, atitid, boukou non-mizilman pa antan ou touy so tifi, ou touy so garson, ou touy so zanfan, kontan ou, li pou kontan ou din, li pou kontan ou relizion. Koumsa, laplipar bann argiman ki bann non-mizilman ki inosan, zot avanse, Lislam se enn relizion kriel. Kifer zot dir sa? Eski Lislam kriel? Non. Parski sa ki zot temwagne, zot pe viv sa. Sa se enn de bann rezon ki nou bizin vey bien. Dimoun pe obzerv nou, frer. Nou bizin get bien kan nou marse lor semin, kot nou ale, dan labank, dan bann lie piblik. Parfwa arive, ou bizin tir ou bone kasiet, ou dan labank, ou trouv enn bay pe zoure ek so long labarb, ek so bone. Li pe vinn lakour, li vinn lakour, li gagn lamann. Imam, li gagn lamann. Ek so, ay, ou'nn deza fane mem. Ena enn tigit pider. Ou'nn vinn lakour ek ou badiou, ek ou bone, lamann, ki zafer? 20 000 roupi lamann. Ki zafer? Overdose, lalkol, imam. Me ki linpresion, be sa ziz la mem, li enn non-mizilman, ki linpresion to'nn donn li? Savedir bann ki dan din la, bann dimoun danzere, bann dimoun ki, dan laparans, zot gagn tre Islam, me selman zot bann danze, dimoun danzere. Fek la la. Trouve kondane 20 000 roupi, maximum inn donn li, parski li reprezant Islam. E li ena toupe, li vinn dan lakour avek so thawb, ek so bone. Frer, nou bizin get bien. Dan labank, ou bizin kasiet, bay la inn vini sink fwa namaz, badiou tou, li pe kriye, li pe nerve e li antor. Savedir nou bizin get bien. Tansion, nou lakoz, nou pe met enn baryer ant nou avek Lislam, ant sa bann non-mizilman avek Lislam, par nou konportman ki nou pena pou al reponn kot Allah subhanahu wa ta'ala. Deziem rezon ki kre sa negativite, sa fobi, sa lafreyer, se mank de konesans. Mank de konesans otantik. Ki dimoun fer amalgam ant kiksoz ki pa bon e zot atribie sa lor Lislam. Zot pena konesans. La, ena, ou tande partou, dan Liran, dan plizier plas, dimoun pe rebel kont lalwa Allah. Dimoun pe rebel kont lalwa Allah. Rebel kont hijab. Rebel kont sertin bann lalwa. Kifer dimoun pe rebel kont sa? Parski li pa konpran mem lalwa la. E la, ena lor sertin bann rezo sosio, pe montre nou, la ikraha fid din, pena okenn lobligasion dan din, be ou pa konpran mem ki ou pe koze. Ki pena okenn lobligasion dan din? Kifer? Parski pe inpoz hijab, pe inpoz sa. Bizin vilgariz lakonesans, dimoun bizin konpran ki ete hijab, kifer met hijab. Pa zis inpoz lor madam. Pa zis inpoz lor tifi, montre li ki ete sa, kifer met sa hijab la. Kifer met ou kouver ou lekor islamikman. Kifer ou fer namaz. Kifer ou pa bwar. Kifer ou pa pelmel, mixite. Kifer ou bizin amenn ou dan sa fason la. Ou bizin ansegn dimoun, pa zis fer li pratike, li pa kone kifer li pratike sa pandan 20 an, li met zilbab, li pa kone kifer. Non, mo misie inn dir mwa mete. Mo misie pou ankoler si mo pa met zilbab. Mo papa pou ankoler si mo pa fer namaz. Me pa koumsa, nou bizin konn rezon, parski nou mizilman, nou pratik Lislam, non pa par lizie ferme, nou bizin konpran ki nou pe fer, kifer nou obeir Allah, ki nou vinn fer lor later, ki Allah pe atann avek nou lor later, e ki pou ariv nou apre lamor. Sak dimoun bizin poz li sa trwa kestion la, li bizin konpran. Li pa zis ve dir swiv, se pa kiltirel sa, Lislam. Se pa koz mo papa ti fer namaz, mo fer namaz, koz mo papa imam, mo bizin vinn imam. Oubien mo papa, dan lafami, nou tou gard labarb, nou gard labarb. Kouma dan Afganistan, dan Pakistan. Kouma dan bann pei arab, kouver se enn kiltir. Labarb se enn kiltir dan sertin pei. Segregasion se enn kiltir. Me kan nou fer li dan sa fason la, nou kre bann malantandi ki devlop ver bann fobi. Ou trouv sa, kiksoz ki pe pase dan Liran, dimoun pe, avek koler, pe bril hijab, parski li pa konprann ki vedir hijab. Inn inpoz lor li. Parey kouma dan lezane 2000, kan bann larme kafir finn anvayir Afghanistan, ki bann mizilman fer? Zot ankoler. Zot fet liberasion sa pei la, kont, vedir liberasion avek Lislam. Al raze, met lamizik, danse. Kifer kan ou inpoze, ou pa sipoze inpoze, ou sipoze ansegne. Montre dimoun kifer sa halal, kifer sa haram, kifer bizin fer sa, pou ki li pa devlop enn fobi vizavi sa kiksoz. Sa se deziem rezon kifer bann fobi vini, e non-mizilman la osi parey, li pa kone, li pa kone kifer sa lalwa la. Koup lame, dan Lislam ena koup lame, ena koup latet. Non, be sa se final la, sa rezon ki amenn ver sa. Bizin explik li. Li enn li pou dir wi, bizin fer sa. Kan li konpran lasazes deryer la. ولكم في القصاص حياة يا أولي الألباب. Allah subhanahu wa ta'ala pe dir dan lalwa, vedir pinision ki Lislam finn prekonize, ena haya, ena lavi, ena trankilite. Explik dimoun la, explik dimoun la kifer li koumsa, kifer lalwa madam, kifer madam parfwa gagn enn par, misie gagn de par, dan sertenn sirkonstans. Explik li. Explik li kifer enn madam, enn misie pa kapav res tousel. Madam, misie etranze. Kan ou explik li, si intelizan, li pou aksepte. Me si li pa konpran, li pou devlop enn negativite, sa natirel, kan ou pa konpran, ou rebel. Alor donk, le mank d'informasion otantik, le mank d'informasion otantik, oubien proliferasion foste o non de Lislam. Kan ou trouv enn dimoun, met ou dan lapo enn dimoun intelektiel, ou enn non-mizilman, ou enn zwif, ou enn kretien, pe inport ki ou ete, ou ena ledikasion, kan ou trouv dimoun pe sote, pe vire, pe gagn kriz, linn tous sheikh la, li koumans tranble. Gete lor internet. Ki kalite demagozi dimoun pe fer o non de Lislam, e sa dimoun la, li pou dir, "Wi, Islam enn vre relizion. Islam enn relizion de fou." Sa ki li pou dir. Parski ou pe fer fou lor internet. Tou dimoun inn fer enn lerer pe danse, apre zot gagn sertenn bann kriz epilepsi, zot koumans devire, zot koumans, lor ki zafer la? Pe fer eloz Allah la, sa Islam? Ebe, normal dimoun pou kre enn fobi pou Lislam. Mank d'informasion. Bizin propaz sa ki otantik. Mem ki li kont ou, montre Lislam, laverite de Lislam. E trwaziem rezon ki fer ki azordi, frer an Islam, mizilman e non-mizilman, pe vinn ostil vizavi Lislam, pe kre sa fobi la, se par konplo sertenn bann dimoun lao ki pe diriz lemond. Allah subhanahu wa ta'ala koze dan Koran. مكر الليل والنهار, konplo lanwit e lezour. ولا يزالون يقاتلونكم حتى يردوكم عن دينكم إن استطاعوا. Zot pou toultan konbat Lislam ziska zot tir twa mizilman an deor to relizion. ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى, zame enn Yahoudi oubien enn Nasara pou aksepte twa, حتى تتبع ملتهم. Tan ki to pa swiv zot relizion. E ena konplo. E la, selwi ki swiv, pou nou tir leson, bizin konpran ki pe pase dan Langleter, dan Leicester. Bizin tir leson pou nou, dan Lil Moris, pou gouvernman fer leswa ki li anvi, li. Eski li rant dan sa konplo la, li isi, parski nou enn ti lil, nou? Dan Leicester, avek konplisite gouvernman britanik, mizilman, enn group radikal. Nou fer diferans ant sertenn groupiskil avek relizion. Nou pa blam Lislam pou enn ti group fanatik inbesil. E nou pa blam larelizion kretienn, larelizion zwiv, larelizion indou pou de trwa group inbesil. Me sa amalgam la, li danzere. Ena sertenn bann group radikal, kouma aksion e reaksion sa. Kouma ou kre bann ti group inbesil ki fer dezord, ki touye, ki disturb lasosiete. Par konsekans, ena bann lezot group ki leve dan bann lezot relizion pou fer parey avek ou, pou fer parey avek inosan. Sertenn dimoun fer bann betiz, inosan pey lepo kase. Me ki'nn arive dan Leicester, pou konpran, pou tir leson. Enn group de 200 personn, bann group radikal indou, rant dan bann lokalite mizilman dan Lest, vini, vinn detrir bann magazin mizilman, vinn abim bann masjid, bat dimoun, touy mizilman. Me selman media pa filme. Media pa filme. Kan mizilman reazir, mizilman pa moyon li. Mizilman reazir. Kan mizilman reazir, ki inn reazir? Be, vremem bizin reazir. To kraz mo masjid, mo les twa. To bat mo frer, mo les twa. To kraz mo magazin, mo les twa. Reazir. Se self defense. Lezitim. Me la ki arive? Kan sa group radikal indou finn vini, finn fer manifestasion ki finn tourn an violans, ankadre avek lapolis britanik, parski liberte d'expresion, mem aster dezord osi vinn liberte d'expresion, kan mizilman la inn reazir, kan inn trape, inn kraz zot figir, inn ansanglant zot vizaz, la aster media la vini, aster konsantre lor sa vizaz la, montre sa blesir, montre kouma mizilman pe bat laba, hein, gete. Get sa bann mizilman la kouma ete. Ki lobzektif deryer la? Pou kre lafreyer e degou dan leker bann potansiel mizilman, pou zot pa vinn Lislam. Sa ki pe fer. Sa ki pe fer. Lerla ramas twa, to defann to drwa, to defann to relizion, pou ramas twa met twa dan selil parski to enn teroris. Lamwatie zistwar la inn kasiet. Alor sa, frer an Islam, se li ki pe ouver zot lizie pou trouve, parski Allah ki finn dir dan Koran, fa'tabiru. Se pa kouma sertin bann dimoun danzere pe dir, se pa enn mimbar, se pa BBC sa, hein. Nou pa pe fer informasion la, nou pa pe vinn BBC la. Nou pe pran bann kiksoz reel, aktialite, pou nou met li dan enn perspektiv islamik pou kapav tir leson. Sa Lislam. Nou pa pe vinn resit sertin bann dimoun pou kalme ou, pou dir ou kontign viv kouma ou pe viv. Kontign pou kapav kontign explwat ou. Sertin dimoun kan vinn lor mimbar pou koz sertin bann realite ki pe pase, get sa masjid intel pe vinn BBC. Twa, to danzere. To enn danze pou sa oumat kan to andormi oumat. Twa, to enn danzere. Me nou pa pe fer, ena de lextrem, nou pa pe fer vizit, vinn divilge informasion. Nou pe vinn gete kouma ki nou reazir antan ki mizilman. Alor, sa kiksoz ki pe pase la, li pa enn kiksoz izole, sa, fer atansion. Ena enn lalians ki Allah finn fini dir dan Koran. لتجدن أشد الناس عداوة للذين آمنوا اليهود والذين أشركوا. Lalians, lennmite extraordiner de bann Zwif vizavi mizilman e bann idolat. Kan ou trouv sertin bann pei zot lalians, kan ou trouv Lizrael, kan ou trouv Lenn, kan ou trouv azordi Lafrans, inn ouver so lebra tou sekre militer pou donn Lenn. Kan ou trouv gouvernman britanik, premie minis, premie kiksoz ki li fer, li fer eloz Lenn. Kan ou get sa lalians, kan ou trouv Pelosi finn al dan Larmeni pou dir ki li pe vinn defann Larmeni parski se enn pei kretien e demokratik, vizavi kisannla Larmeni pe gagn lager? Ki pei? Pei mizilman, Azerbaijan. Kifer, ki ou pe remarke? Nou pe ariv lor enn lot faz dan sa dounia, frer. La, sel protekter, se Allah. Sel mwayin de proteksion, se Allah. Allah subhanahu wa ta'ala garanti proteksion, parski la ou an danze aster. Lemond pe vinn enn sel, prosedir la inn koumanse fas a Lislam. Me si ou deryer ou ena Allah Rabbul Alamin, ou pena pou krint. Ou pena pou gagn traka. Me pou ki Allah subhanahu wa ta'ala vinn siport ou, fodre ou obeir li. Fodre ou viv Lislam. Fodre ou pratik Lislam. Fodre ou fer ou salat sink fwa par zour. Fodre ou pa kase ranze dan larelizion. Fodre ou pa fer dominer. Ou pa fer zouloum o non de Lislam. Ou pa transe akoz sertin lavantaz. Lerla Allah subhanahu wa ta'ala sifi pou ou. الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم. Bann dimoun, bann mounafik, kan finn dir bann sahaba, إن الناس قد جمعوا لكم. Tou bann koufar Makka finn reini pou vinn detrir zot dan Madina. Ki zot dir? فزادتهم إيمانا, sa okontrer finn donn zot iman. قالوا حسبنا الله ونعم الوكيل. Allah sifi. Me sa Allah sifi pou kisannla? Pou bann ki sinser. Pou bann mouminin. ولن يجعل الله للكافرين على المؤمنين سبيلا. Zame Allah pou donn viktwar e lotorite enn kafir lor enn mizilman. Me kan ou trouv partou problem mizilman, parski nou pa pe fer seki Allah finn dir, إن تنصروا الله ينصركم. Fodre nou obeir Allah, lerla Allah pou ed nou. Savedir ena enn tranzision ki pe arive, kot la, lavi pe vinn difisil, internasional, di moman ki ou mizilman, e pe poz kestion dan lestet, ou mizilman, kan ou mizilman, to gagn bate. Inpini. La aster pe dir, Lenn pe dir gouvernman britanik, protez nou bann kominote. Me kisannla pou koz sa o nom de lislam, hein? Pei arab, Pakistan, Malezi, personn. Tou silans. Ou pena personn, mo frer. Ou ena selman Allah subhanahu wa ta'ala. E Allah sifi. Pena personn ki pou lager pou ou. Pena personn pou koz pou ou. Pena personn ki kapav defann ou. Exsepte الركن الشديد. آوي إلى ركن شديد. Kom dir Nouh alayhi salam, se Allah Rabbul Alamin. Me selman fodre ou relasion avek Allah subhanahu wa ta'ala, li sinser, li drwat, lerla ou pa pou gagn traka lor Allah subhanahu wa ta'ala sou later. Later la pou Allah sa. Allah ki'nn amenn nou lor la. Allah ki'nn pran responsabilite. Inn pran responsabilite ou sekirite, ou nouritir, ou lasante, ou lavi. Me fodre nou, nou sinser avek Allah subhanahu wa ta'ala. Fer dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala donn nou lakonpreansion. وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Alor donk, Allah subhanahu wa ta'ala, kler dan Koran, finn montre pozision bann non-mizilman, الكفر ملة واحدة. Kafir enn sel sa. Mizilman, nou, nou bizin, dan Lil Moris, ki nou pozision? Ki pozision gouvernman? Eski gouvernman pou rant dan sa zwe la, zot si? Nou enn ti pei, nou, nou enn ti lil. 1 milion. Okontrer, popilasion pe bese. Dimoun inn aret fer zanfan. Dimoun pe mor, pena zanfan ki pe fer balans. Nou popilasion pe regrese. Poursantaz dimoun pe marye, dimoun pe marye mwins. Oubien si ena maryaz osi, divors pe vinn boukou. Alor, nou enn ti pei. Oparavan, 50 an de sela, mizilman, indou, kretien ti pe viv an pe. Pa ti enn kiksoz, ti deza ena sa, lape ant bann kominote dan Moris. Dan Plaine Verte, ti ena enn poursantaz ekilibre, katolik, tamil, mizilman, tou ti pe viv avek respe, ti pe partaz manze. Zanfan mizilman ti pe al res kot zot bann vwazin, tamil, kretien, vis versa. Sakenn ti pe invit zot kamarad, zot ti pe viv kouma enn vre fami. Me kouma ti posib sa? Inn gagn 50 an de sela. Kouma ti posib sa? 60 an de sela. Avan bagar rasial, kouma ti posib? Savedir, li posib ankor nou viv koumsa. Li posib. Gouvernman bizin pran prekosion ki pa ariv sa dan nou pei. Pa sa zwe la, fodre pa nou rant dan sa zwe la, nou. Nou bizin kapav viv trankil. Nou bizin pratik nou din, montre bon lexanp. E bann kominote osi parey, ki si ariv sa dan Lil Moris, se domaz kolateral, personn pa pou sort gagnan. Nou enn ti lil. Nou pena plas pou sove nou. Indou la osi pena plas pou sove. Kretien la osi pena plas pou sove. Nou kondane a viv an armoni dan sa Lil Moris. Tout an pratikan nou relizion, pena konsesion dan larelizion. Pratik to din. Me selman pa fer dimoun ditor. Pa donn move lexanp. Pa kre degou dan leker bann non-mizilman pou Lislam. Viv to din. Vinn bann bon lexanp. Parey kouma nou bann anset, nou bann granparan ti pe viv. Dimoun ti kontan. Kan ou panse, kan ou trouv ou granparan ti mor, kouma dir ou pe viv li, ou granparan ti mor, ou trouv apre 20 an, bann vie bolfam katolik vini, bann vie bolom indou vini, vinn asiste mayat. Kouma sa, hein? Sete lamitie ki ti ena ant zot. Apre bagar rasial, tou inn disperse, kan inn tande kalin tel inn mor, mamzel intel inn mor, zot vini. Me azordi, li koumsa. Alor, nou, nou bizin gard sa larmoni, pa rant dan sa zwe. Parski kifer kapav ena sertin bann tet brile pe dir, "Non, nou, nou ena zarm, nou." Lot la ena zarm, li pa pou kapav fini mizilman. Pa pou kapav fini mizilman. Ou kapav abiz lor li. Lerla pou ena bann reaksion ki dezespere. Ou ti pou kontan dan Moris. Ou trouv sertenn relizion, sertenn groupiskil plito, pa relizion, sertenn groupiskil pe fer ditor tel kominote. Sertenn groupiskil pe fer ditor tel kominote mizilman. E ou ti pou kontan ou tann tel lie de kilt inn exploze, komandan swisid. Sa se reaksion kot ena, vedir, hopeless. Kan ou hopeless, ou reazir koumsa. Ou ti pou kontan. Gouvernman ti pou kontan ariv sa dan Moris. Gouvernman ti pou kontan ki sertenn bann tet brile manipil bann sertenn lespri feb pou al fer sa bann aksion la o non de Lislam, parski pena nanye avek Islam sa. Pena nanye avek Lislam sa kiksoz la. Pou al fer exploz zot, pou al detrir bann lie de kilt, pou al touy bann inosan. Me selman ena aksion ek reaksion. Sel lapel ki nou fer avek sa gouvernman la, pa rant dan sa zwe. Sel lapel ki nou fer avek bann dirizan relizie, pa les sa bann groupiskil disturb nou larmoni, parski nou dan lapant, nou dan bor presipis. Si nou fini desann ladan, nou pena sorti ladan ankor, parski nou dan ti lil. Alor donk, nou fer dwa. Koumans par nou, frer. Retourn ver Allah, ou asire proteksion divinn. Donn bon lexanp. Sirtou bann ki mont lor minbar, ki personn pa parfe. Tou dimoun ena zot mankman, me selman pa abize. Pa abiz lor pozision. Pa abiz lor ou badiou, lor ou longer labarb. Pa abiz lor ou pozision dan lasosiete. Nou tou pratik nou din. Viv bien avek ou madam, avek ou zanfan. Viv kouma enn bon mizilman dan travay. Fer zistis lor semin. Met lakourtwazi ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn mete dan, finn ansegn nou. Parski sa bann dimoun la, mem li non-mizilman, li res imin. Kan ou reazir pozitif, li pou reazir pozitif an zeneral. Nou fer dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala fer sa mesaz transmet, seki nou anvi, nou, ki nou tou viv parey kouma nou ti pe viv avan, 50 an, 60 an avan bagar rasial. Fodre pa politisien vinn zwe avek dife. Fodre pa sertenn bann tet brile zwe avek dife, apre zot sorti nil ladan nou. Nou fer dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala protez nou kont bann inbesil. Allah subhanahu wa ta'ala, so Nabi sallallahu alayhi wa sallam dir, "La tu'akhidhna bima fa'ala as-sufaha'u minna." Napa fer nou sibir pou aksion de bann inbesil parmi nou. Alor nou fer dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala protez lakominote. Protez sa popilasion morisienn. Protez nou kont bann konplo internasional. Protez nou kont bann dimoun ki pe rod fer nou ditor, e sa ditor la pou spill lor tou bann lezot kominote. Nou dimann Allah subhanahu wa ta'ala fer dimoun gagn gidans e fer nou retourn ver sa din la, fer nou retourn ver Lislam, inshallah, walhamdulillahi, wa salli Allahumma ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.